Takhuk tai bukhuk song, Sorbong Suchikma kamini chini Tiprasano montro kwrwng hwnwi nok sokjakha, rubber bagan swbaijakha, rubber rai tongmani abo dabai ekdom bwtwi phairwi rai tongmani abo blap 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 kha swkakjakha. Obo belai uanama singcha mangpili. 5,70,000 rang bo haino o nok soktano khampaiwi kaisa phano kwrwi kha, thapla khai thangkha borokni rang. Tabuk kami bo ma tongliya, kubun jaga se kharwi montro kwrwng hwnwi borok kamini rwkhlaijagwi tongkha. Hwnkhe obo tangwi omo hai gothona wngkha, phaidi borokni khuktwi detail khe khwnai nailainai tabuk. Chini labar chwng aste 9 bosor rai chalai tonglaijamani, bono si bwla bwla khe thung si tangwi si rwla, chini bohokno thung si ta phurwi rwmani, ta phurwi rwlailang ha. Chwng ta chini upai twma khaisinai, chwng no kerwi charwjamani, chwng twma dusi, twma dusi. Sabo tar, sabo tar norok rubber? Chwng samaya, chwng le kharwi si buini twi ka tolang hwnma hakhe sima tong phaimani ba. Chwng samaliya, apano. Kai bwswk rubber tanjakha? Aswk buphang hi samaliya, chwng bo kwbangma tangjak le nuklang ha chwng. 500 ta rok tikano rubber? Kabo 500 buphang. 500. Abo asto 9 bosor rai tongmani? Asto 9 bosor chwng ralai tonglaijamani, bono chwng chawi tonglaijamani, chini bohokno borok tam phurwi rwlaijala, chwng tak chwng bai khe chasinai, chwng bai khe tongsinai, chini tongjaknai kwrwi kha, chwngno nok huk sok sai rwlaila ha, chini nok huk kwrwi kha, chwngno sikal. Nok sokjakha? Chwng nok rok sok sai rwlaijala ha, chini rang bo haino chwng nok tangnai hi, chwng nok tangnai hi tisai tongmani 5,70,000, chwng jaga painai hi tisai tongmani, bobo oro no dajak, bono bo chwng ma boliya, Godrej bisingni manwi kaham. Nok sok phuru da khamwi thangkha 5,70,000? Nok sok phuru no khai thangla ha. Chini upai mungsa no landa kwrwi kha, chwng boro jaga tongsinai. Chini bohokno borok thung se tam phurwi rwlaila ha. Chwng samnai de hwnwi samnai tong ha, chwng koi din ta samnai tongsinai. Nono tam bagwi amo hai khai? Chwngno montro kwrwng hwnwi chwngno berwi khai. Paran. Parani borok no ber norok no montro kwrwng hwnwi? Parani borok rok no ber. Thwinai ni borok rok ber. O thwinai khe bahai khe norok no montro kwrwng sai mankha? Bo khe ni chini oro mai chai thangwi dera wi salang ha, chwng le dera roi bo rohoya. Chwng bono kaham khe no charai rohowo bo. Mungsa wngya khe se bo chai thangjawo. Chwng bono sijaya, chwng kaham khe charai rohojawo. Norok naro mai cha phaikha ta o thwinai? Chwng barwa hwnwi no chwng charai rohowo. O thwinai bung tamo? Noyon Sadon. Non parani da? Parani bung tamo? Sukchima. Sukchima kami? O Omorpur area? Omorpur area. Norokno kamini borok montro kwrwng hwnwi je norokni nok sokha, rang khampaikha, rubber bo haino tanjakha. Bomo hai khe chengkha puila bahai boroni simi kisa detail khe sai khwnagradi. Je thwinaini nukhung thwi thangmani yagulo chwng chini oro mai chawi derao chwng montro kwrwng. O thwinaini bung tamo hwnkha mo? Noyon Sadon Jamatia. O Noyon Sadon thwiyani swkang kha norokno montro kwrwng, belai soitan ba norokni nukhungo kunu manwi nosto do khaiya aboni age? Mungsa khaiya, mungsa borok saon khaiya. Bo thwi thangwi si na? Je jokhon bo thwila ha, thwimani yagulo usu awas kophlo ta. Hwnkhe bahai khe norokno khe bekha bo thwimani la? Borok bohogo malai pho pungha. Mane boni bohok bisingo? Bohogo pungha malai pho. Bophro ka mankha abo? Ha? Bophro man? Bohogo punhan, bophro man? Bro ba bohokni bai khe sai man? Dahon khaiphro man. Dahon khaiphro thwiwi dahon. Sok phro o? Sok phro o bohok raphrui nai kha hai da? Nailai pho. Borok bohok raphrui nailai pho hin sao. O sok phro kha norok twi tongsa? Chwng kwrwi. Hwnkhe norok naroni pun bahan chai thang hwnwi khe bahai khe sai mankha? Chwng nok kermani o nai thwiwi nok kerlai ha, nok ker phoro no nok kermani chini somajo ba pungha bai kerlaima ba, pung bai kerlaima pungha chawi thwiba. O, nok kerkha. Nogo? Nini nai thwimani? Ani nai thwimani. Hwnkhe aphuru sab sab phaikha? Aphuru phainai hinkhe ta thwinai phaikha. Tai? Tei parani borok kwnwi tongo. Barwa. Borok barwa total kwthang. Hinkhe ani kaka tongo. Kaka mangnwi, kaka kotor, kaka bwsa borok kwnwi tongo. Hinkhe kaiki kotor, kaiki bwsa borok bo tongo. Hinkhe piyai bai pi tongo. Borok huisongni. Abo bophoro ker? Kermani khe February 2 tarikh o. Oh, o February o si? Hingke tamo wngkha, a dino kerphuru tamo, tamo chalaikha, tamo kok salaikha, bahai wngkha sai khwnagra detail kha. Aphuru ni o pung nok kermani ba pung bai no kero. Hingke pung ha chalaiwi, joto chalaiwi kang khe, hingke ang to bo mai chaphuru siya no. Total koi jona? Aro mai chanai rok? Total borok norok bai, norok bai ako bai soho ta? Dui, tin, dui, char, pas, soi, sat, asto jona borok kalai. Asto jona? Borok yang chalaimani. Tamo tamo mui song a dino? Boiler bai. Boiler, pun bahan, tai tamo? Chakhwi rok kwrwi, gudok rok, mosdeng rok, hakorok. Kopi chakhwi tongna. Asol men hwnkha hwnkhe pun hanta na? Pun hama. Pun hama no hin salai. Hingke o je chaphainai rok joto norokni parani mang da? Parani, parani tongo, hingke kaka koto bai kaka bwsa hingke no borok o bui o, bui para o sogwi jak chamrwi hingke borok bo, o borok khorok char jona borok aphuru sok phaijak ta. Takhuk ni hisabwi khobor oi nahor lai borok bo sok phaijak. Do a dino February maso mai chalaikha hingke tamo wngkha? Borok go char, soi, tin, char, pas, soi, sat, asto jona borok mai chai pailai laha. O mai chalai phuru bo walai, tini walai lai, kunu kok do banglai? Walaiya, walaiya, hingke borok asto jona chalaha, hingke chwng pas jona kheno narwkra tola o, chwng oro o borok chabaiwi halai sinai hinwi kaka bwsa bai kaiki bwsa. Hingke ang kwmwi hingke tei masa chini parani tongo. Chwng aswk khe naisingwi borok chabaiwi chwng halai sinai hinwi chwng oro naising tonglailai. Hingke prothom Debari o bichar wnglai phuru khe ano hinwi bero. Tamo hinwi? Pungha, pungha chama ba, o thwi, o Noyon Sadon thwinai bai ang baksa mai chawi ang khai rw, omtai khe borok salaio. O Noyon Sadon hwnkhe norokni jaiti de kwlai nahai parani? Parani borok hwnkhe bo age phano chwng bai kaham khe free khe tongo, aphuru bo tongo, hwnkhe bo o Noyon Sadon ani bai no dormo bai khajak. Boni bai kwrwi hwnwi. Hingke aboni bagwi norok bo invite khaikha ta adino? Age phano bo bai kaham khe tongo, naini srado dokholo sasi baba tirok borok to tongma ba boroi rok khagwi twi tongjago bo. Bo kha kuno rugi gwnang da ba age ekdom kaham da fresh da bomo hai o Noyon Sadon kha? Bo aphuru ni o mai chaya kho swkang ni o nwng samani tongo. Ang le bohok bwkcha tongkhe rugi lai tongo. Ang le daiti mai ma chanai omtai kok sao. Hingke bahai rugi hwnmani no bohok riyao, khakla riyao, omtai bo sao. Age no amo hai ta norok no aro mai chaya phuru bo na? Bo omtai khe samani tongo ano. Hingke aro asto jona mai chamani bisingo Noyon Sadon khe thwi thangkha hai da, tei bad baki khe tir thwikha? Thwiya. Sudu Noyon Sadon sim thwikha? Hingke bo kha bophuru thwikha? Bo thwimani 24 o. 24. April maso thwikha ta? 24. January maso mai chakha, January, February maso mai chakha, February hwnkhe March, April maso hwnkhe thwikha. Tangkha thwikha bo thwimani kha? Bo thwimani no to ang siliya. Mane nogo do thwi na hospital do thwi? Doctor o thwio hinkhe no. Doctor o thwio. Hingke norok bai nok bwswk salsa? Chwng bai nok tei kwcharo nok khungthang tong ta. O, bini nok bai norok nok? Hingka hingke bono sokphuru hingka hingke tamo wngkha, bini bohogo tamo mankha? Pungha ma. Hingke abono montro rwi norok bwtharkha hinwi norokno beka hai da? Prothom khe omtai khe boni bohogo pungha mano hinwi salaio. Hingke boni pore hingke no tei waisa mo bichar wnglai phuru khe bohogo budu chaka mano hinwi salai phio. Hingke o bohok raphurunai rok hingke sabo raphuru sa punhan rutuknai rok? Ang bo sai manya bono. Abo norok sok tano thangya da? Nwng le tiro thang sokma kaso? Thangya. Thangya? Ang office o thang paijak. Khakla rang rok bogwi nogo tong phaila ha. Khakla rang rok bogwi nogo tong phaila ha. Hingke oro bwlwng rok thangliya. Ama thangwi bo bol kaisa rogwi phai paila ha. Khe tei bo bo siliya ta. Hingke ulo khe tamo wngkha norokno bemani yagulo? Bemani yagulo chwngno puila bichar khaikha hai da? Bichar wngya. Chwngno katwi tongra di hin luku borok hwnlai ha. Chwng katwi phaimani yagulo kheno chwng 5-6 din bisingo khe nok sok sajak ha. Nok sok sajakmani, nok sok sajak ha. Nokni manwi khwnwi bo kwrwi kha. Rang bo 5,70,000 kwrwi kha. Mairung se 300 litre. Mairung rok, ri sung, nokni jinis potro mungsa kwrwi kha chini. O Noyon Sadhu naro bohogo je mui manphuru, hwnkha khe norok naro no mai chai wngkha. Bono February maso se sao. February hwnkhe January, February, March, April tei 2 mas hai, 3 mas hai aro gap tongkho. Hwnkhe a jora hwnkhe buini no kha mai chalaiya da bo. Sudu nono aro simi da chai. Buini oro chao chaya ang samaya, ang bono se bo siliya. Hwnkhe norokno simi bahai khe kamini borok ba je benai rok kha bahai khe bekha? Boni bwhwi ber ta, boni bwhwi sa pho. Norok hwnkhe kono sutro do tong borok bai? Norok naro mai chai thang phuru bini bohok sai tongo, bwsak oko amo hai tiro wngkha. Bo kaham khe chai thang pho ani no borok boksa roi roi roho bo. Mai chapai si kono bohok rok do sajak bo. Bo mungsa wngya. Bo kaham khe chawi no omo ochai bai se si rang 20 taka biri omo cha omo rok pha nungdi biscuit rok pha chadi hwnwi bo rojagwi bo nawi si thangjago kaham khe no hin thango. Bo mungsa wngya kwba kwba kolok kolok rok bo wngya borok hwnkhe kwba kwba kolok kolok wngwi nok sok hwnwi salai ya pha ang le bono kwbangma bo nukya kaham khe thangma nugo kaham khe chai bo thangjago bui cha twi no bo kaham khe chao akhe ang nugo. Ang bo o mas kaisa ni porok wngkha bo tamo kaham khe do tong na bisina kwlaijak hai da? Ang kaham rok khe nugo haphano haya phuru rok hwnkhe bui haya rok thangnai tong phano ang khe naiya rok somoi kwrwi tang chanai ba chwng ba laba rao thungo wng tongma ba hwnkhe je o thwila ha hwn khwnala ha hwnkhe hostel o thwi phung khwnala ha ta hwnkhe phaikhe khakla rang dupha bok laijaknai hwnwi chwng naisingwi ang khakla rang rok bok tongjabo. Norokno hwnkha tangwi bekha norok kha agin simtwi da mane buma bupha hinsidi ba susui hinsidi montro kwrwng hwnwi bejagwi phainai mang da na bo thwimani yagulo norok aro mai chai da omo hai khe bejak bo omo hai tamo. Ang bo hajwk somo aswk siya phano je ang hajwk sogwi nukmani le ang hai rok khe le nukya kho siya kho. Bernai kwrwi kho ta? Bernai rok kwrwi kho. Ang hakhe nung a loge no bo ang aswk wnglai tong phaimani chwng ba swngchar khama bai kisa misa manglai ma sala phano omo hai gothona rok bo ang thaisa sa sabo sajaya no bo nukya se bo siya ani bwkra no borok berlai o last o hwnkhe abo bwkra no bo ang berni do ang bo hajwk se nugwi ber bo bai mai aswk chawi dera o hwngo haphano bo bo bai mai Nini bwkra no bero hai da? Hwnkhe ani bwkra bai mai aswk chawi dera o hin bwhwi sala ha haphano bo hakhe chaya ang bwkra la hapharo chok nungwi kephai bo thui tong ha bo bo bai baksa mai aswk chaya. Hinkhe ang berani phasi do, ang nukhe bernai, ang ba tani berya khanai, babse bo bai mai thangsa bo chaya, wngbo wngya bo chanai le, ani chwng thumani nuka o saichung se achuk chajago, jaga chaliya ula sakhe hwnwi bo saichung chao ya. Barwa masa kaka akono khe narkra tola o borok kisa chok nunglai tongo aswk. Hwnkhe o montro hwnkhe tamo mai chaphuru khlai mano hai da tamo? Sida ang siya botoro no, ang je khasimani tak omo hai rok bo ani sago gothona khudai kho, ang bo hai rok mungsa siya. Nini babu, nini bwkrano hwnkhe o je Noyon Sadhu thwimani yagulo do be na aboni swkang da ageno montro kwrwng hwnwi be tong? Bono ang bo siya, ang bo hai tak hajwk songmani dui yakung hwnma hai. Khe ang aswk je thangmani ang khe bo khwnaya kho tak omo hai rok khe gothona khudai lai wngwi khe ani mokol bai thangla ang bono mai aswk chawi khaima rok le nukjaya kho. Norokni nokni hwnkhe sabo sabono ber bro? Sikang ano le ber ya. Haphano ang se bok le charo jao. Ang ber ya? Hwnkhe ang bumung kaya? Hwnkhe bwsalano sikang berla ha, hwnkhe bono? Bwsalano ber, mwkhra bwsai hakchao, hwnkhe bwsalano berla ha. Rakhal bai mai aswk chawi ang derai phaila ha. Ang thwi phuru bohok raphrwi naidi sai kwlang phu. Hwnkhe oro sala ha. Hwnkhe bo sala ha, ang bo bai chaya, ang kaki bwsa bai se aswk chai jao. Hin sala ha, hwnkhe mwkhra bwsa wng lai phila ha. Mwkhra bwsa hwnkhe thagurai bai mai aswk chawi thagurai khai rahu dugani no oinai sopre trang thang. Thwinai dama hinsa? Bo khe bwhwi sala ha ta, bwsai thwinai ni bwhwi hwnkhe. Mane o thwinai bihikno sai kwlango hai ta? Hakhe sa phu ta hwnkhe ano hakhe sai kwlang. Kwthang tong phuru bwsai hwnkhe kon phan saya, norokno bo saya, buino bo saya. Buino bo saide tong chwng le sisi siliyo. Buino bo saide tong chwng le siya hwnkhe thwibai paisi o kok rok bachao hwnkhe. Dugani no si bwhwi bwsai ai thwinai no ani bwkra oinai sopre trang thang phini sao hwnkhe ang to sopre twi phaima nukya. Chwng ba no kelai la ha hwnkhe ba sari phango ochai barwa hwnwi thikna khe aiwi chenglai beleng khe aiwi bo phaijago hingwi phaiwi bo nok digini bo phaiwi khe ang bo naisok tongo hwnkhe borok rolai phailai la ha hwnkhe chok ang chok khai phaidi hwnjagwi ang chok roi la ha hwnkhe nokni chok rok phaidi hwnjagwi chok roi phila haphuru khe thwinai borok hwnla ha ang le phungai bo mai chajaya hai chok chok se nalai philang kha ale mairok chaya hwnkhe bohok riyogo, khakla rok riyogo, bohogo mai kwrwi hwnkhe tongmaya. Norok naro mai cha phaimani jora kok sao ta. Hakhe bo ano sa hwnkhe mang mase bo kwchang tongya dikhe bo nukao bachai tongo hwnkhe ang nukao bachai thangwi Twma wng ba hwnmani. Samaya gastric rok wngkha twma wngkha ang bo samaya ang age hai khe ice cream rok phalmaliya hin bo sao do. Bo khe ice cream da phal? Age phaljao bo ice cream phal chai tongjao ta chwng bo kwrwi bo bo kwrwi chwng hai khe tonglaijao hwnkhe bo hai khe sao hwnkhe ang ochaino hwn ha. Ochai daiti chok pari lai chwngno chok nungwi pho bo ok bo tongo. Daiti mai charw mai khuro phaibai ni ha hwnkhe ba chok paiti twi hwnkhe no dodi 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 hwnkhe borok chok paiti twi ang mai khlai swnai rw ha ani bwkra hwnkhe chok phaiwi rokoi pai ha ani loge tak bo hwnkhe bole nwng narkra tola o kisa nungnai nung tongwi la ha. Hwnkhe ang mai bui mai mui mai khlai sna la ha. Hwnkhe jaga chak lai liya hwnkhe tak thwinai dada hwnkhe bole nwng chwng thumani nukha o saichung wngjal ha ta. Ang khe piyai torok kaka torok hwnkhe bole yang lasa kaka kotor torok ta kaka bo saya kaka kotor torok yang lasa hwnkhe hakhe wngwi achogwi ang mai mui bok wani hwnkhe phuru bono hwnwi la ha. Haidi mai mui bok lai gra nwng hwnmani nwng bok wi sidi kisi sasa rwno nwng bok cha rw sidi hwnwi hwnkhe ba kwmwi ang phainai ang boknai hinwi chwng kwmwi bai kwnwi bok cha rw lai la ha. O thwimani dino nwng si soi o Noyon Sadon mane o thwinai no ta o Noyon Sadon no nwng nijini yak bai no mai mui bok rwi cha rwkha ta. Chwng kwmwi bai kwnwi bok cha rw lai jago hwnkhe bo kaham khe chawi nwng borok o nuka o mai bodol khe chamani tei kaisa nuka o buthuk khe achuk lai la ha do hwnkhe chini ba Noyon ba chabai pai khe susu bwchwlwi ma sar bwlai hwnkhe tai masa barwa susu bwchwlwi rok sarwi wngphuru khe kaki bwsa hasong phai la ha hwnkhe kaki bwsa hasongwi borok mai khlai sna lai tong phuru khe nwng tak thwinai borok hwnkhe rang 20 taka ochai bai hi nwng bo omo biscuit rok pha cha di hwnwi bo rw la ha ta hwnkhe bo na la ha hwnkhe borok kwnwi o tai masa barwa bai thang pai lai la ha. Borok khe salon do thangkha na horo? Salo thango. Barwa bai kwnwi thangkha ta? Tai masa barwa ba kwthang ya de ba, hwnkhe kwnwi thang lai la hwnkhe ochai hwnkhe ang nokni chok rok phai di sema swng phai di ang rang 100 chok botol sa khe ang sema swngwi la ha do. Hwnkhe swngwi bo boni oro 20 taka bwkrai tongmano bo barwa no yaphai rw phila ha ta thwinai borok no hwnkhe bo thang se pai la ha borok kwnwi khe. Hwnkhe tabuk norokno je o bohogo punhan manwi norokno je bermani yagulo, bernai hwnkhe bini bihik no ber? Boni bwhwini kok bai kophlowi hai wngo, bwhwi ber. Tamo tamo wngkha berjakmani yagulo norok? Berjakmani yagulo hwnkhe wngtwi wngtwi wng ha, nok hor roi rwlai la ha. Nok hor rwnai rok khe sab sab ri? Ang bo aswk le samaya chwng le. Mane parani borok dori na masa magni phai hain dori ama hai da bahai? Ang ba moyalo salai borokni nok hor rwna nangsinai ama hai khe da salai ri phai, bomo hai khe ri? Bo te hai khe sidanto kwrwi borok bahai khe rw chwng samanliya haphano bwhwi bwhwi bwswng le bo bai berjagwi se chwng samnai tongo, chwng samnai bo tongo. Samnai tong di khe sab sa? Bo khe no o para borok rok no kisa jole ma sak bo okra chakra no samnai tong di khe chwng samnai tong lai ja tang khe. Obono twi bichar da khai kha para o? Bono bichar twi khailai mani hin hwnlai ja mani nwng ma khailai liya khe borok nok sok. Bichar ta porjonto khai kho? Khailai ha. Bichar khai an swkang da nok soksa ja? Bichar khai kho swkang o srado paidar khe bichar khailai ni hwnmani o no borok srado sanya khe kuthuma dino si nok no sok sai rw lai la ha. Srado din da khai na srado in? Kuthuma dino. Kuthuma dino si nok no sok sai rw lai la ha. Norok ni nok soksa phuru norok nugui do tong? Chwng le tang khe nuknai, haphano nwng chwng. O nogo tong ya diba norok? Chwng samanai se ma tongo. O bo thwi norok bejak khana, o para se ma tong liya? Chwng katai tonggra di sara dosa hwnjagwi no, chwng katai ma tongjal ha. O, hwnkhe aphuru ni simi norok para o se tong ya ta? Para o ma tong lai. Oino side o tong ya ta? Ono side o chwng kisa katai tong khe chwng bo pai khe bichar wng lai nai khe wng lai nai. Phunuk lainai khe phunuk lainai wngma tong khe lai chwng bo tongjago ta. Hwnkhe bo se nok hor sok sok sai. Norok ni khe sab sab tong norok bai? Nwng bihik bwsai? Ani bwkrajwk bwkra bo ang ba. Bwkra bwkrajwk tongo? Hwnkhe nini bwsa? Ani bwsa mangnwi chwla tongo. Hwnkhe aborok jotono se o para ma tong liya? Katai ma tong, samului tong phai kha ta. Tangkhe okra chakra hoi tongma ba, ulo se bichar ma lainai hinkhe ba dole kisi ba chap le hwnwi chwng bo katai kok nawi katai tong ha ta. Hwnkhe ayango norok ni nok sabo sokjakha, tamo wngkha abo norok sai se maya? Chwng ba katai se ma tong lai langma ba, chwng ba bahai khe sama sinai ba. Hwnkhe norok katai se tongo hwnkhe aswk rang kwbangma 5,70,000 hwnkhe norok ni yango tamo tubui ton ya, aro ba tamo kha ton kha? Bo nwng ang ani rang rokno ang share manliya, ani kagoj potro rok share manliya. Je jekono kaha jinis Godrej bisini dajakni manwi no hwnkhe ang khumai manliya. Thuthani ri kaisa thungsa malaha. O sandal o 300 litre bai kainwi chini mairung dajak, dajak tongo. Bono kaisa le nwng ani buphayung dawi bo khailaha. Hwnkhe o komol kotor rok bo hai saka o boksajak bo hai sokhlai tobo ma belai khe bono kaisa sokhlai toi phailaha. Tai ani nokni manwi ang muksa namaya. Ang yakai ma. Norok katwi tongra hwnwi okra rok samani yagulo. Katwi koi din tong phai khe aboni pore bophuru nok sokha borok? 5-6 din o chwng sok thai rojak laha. Hwnkhe o katwi, katwi tongwi je hinwi hwnphuru hwnkhe norok tamo bagwi o rang kwbangma no norok loge tubuya, a nogo ba twma kha ton kha? Norok rang kwrwi twi twi rang khamkha nai haino majra be tong kha. Ang dala saya, ang kwbwi no swbo sanai, ani rang swk tongo, ang nok pairok mani taklai o chwng nok kwtal habani hin chwng cheresta khaiwi rang bo tisai tongo, jaga paimani rang. O dei belai roja hapha bumung karawi tai o dei ronai hwnmani bo chini tisajak tongo, ang dala sai ang nogo rang aswk ma tongnai. Hapha nwng ang kawi ang tak hakhe nwng giyan soino. Koi bo omo hai o wngbai maya se ale wngmaya ani sagula ani rang puisa ro ang. Kwbwi kwbwi rang tongo. Kwbwi kwbwi ani rang tongo, ang dala sama tongkhe. Bank o bo daya norok abono? Bank o daya, chwngle nok se pai rwnai hinkhe. Katiri tongdi hwnphro, loge o bag o tam bagwi dai tubuya hwnta ang kha. Ehe, ang muitu maya, ang Godrej bisingni manwi nang. Nwng bo muitu maya? Bo khe ang thangjak ya, hai phano nwng. Ang o rang no muitu man hinya da? Office thang tongo. Ang office thang tongo. Nwng khe tam khai? Ang o buphani bola duty roi tongo. Baba osusto ba. Acha, acha. Hinkhe o account o bo chwng rang tong rwya. Chwng tong rwya. Thung ang khali o nok tangwi, nok tangmani hwnwi ang account. Kwbwi kwbwi khamkha na? Hinkhe dalar ya na? Dalar ya. Account bo ang balance. Mobile o bo chini nok kwkham chakjak tongo. Kwkham do tongo, rang do kwkham kwrwi na le chakjak. Bo to bo chak manliya. Thangpai thangpai kha. Thang thangpai le hwnkhe bai khe bono bo sama sinai ba. Hwnkhe aboni yagulo kha rubber hwnkhe bophro tan lai kha. Rubber hwnkhe bole nwng miya phoro nai rojak. Abo khe miya si? O nok khaman khe taisa balok kha ta? Hwnkhe chwng moyol hoda. Rubber hwnkhe biyang o norokni? Chini kheto side digi chini mai borni kheto bo khe nar wngha ta, hacharere wngha ta nok ba. Nokni uttor side. Norokni aro khe tam tam tong do, rubber buphang tongo. Rubber tongo. Kheto tongo. Kheto taklai. Rok do tong. Taklai kheto paimani soho total 4.5 ni ani. Kheto tongo. Hwnkhe pukhri, pukhri kaisa tongo. Tai tam tong? Tractor rok tong? Tractor tongo. Tractor bo khai pail ha. Tractor bo khama ha. Rubber bagan tongo. Rubber bo miya phuru swrwi roi jago. Miya 27 tarikh o. Norok khe a parani kisa rang gwnang do na, mane motamuti cholo hai da? Chwng gwnang bo gose maya, chwng kisa de wngjak manwi chwngbo chaya nungwi kosto khai tonglaijago. Bupha bo je beton mamani, bono bo chwng safety khai nailaibo. Hwnkhe rubber ni puisa no bo swbaiya, hwnkhe je ration mairung mamani chwng 25 kg mao, APL phano chwng paanch jona kama ba, chwrai masa bumung kaya kho. Hwnkhe chwng total soi jona kao chini poribar o, soi jona bisingo chwrai kusu bumung kaya kho ration card o, hwnkhe o khorok ba o 25 kg mano, hwnkhe o 25 kg no bo mairung chok sungo, hwnkhe o 25 kg bai cover wngliya, hwnkhe tei kisa misa bo tei 10-15 kg omtwai rok paiwi sungwi dogano paikari rok, hwnkhe bo bai chwng hati chamani kao. Rubber hwnkha hwnkhe phang bwswk rok, omo hai. Bo hai khe khlai, da bai da tanjak na, twido tam phai da ri. Da bai bukur thung khuli ya kairwi ya, je channel, je rai chamani bukur, bukur. Hai bwtwi chop chop sing tong khna lang kha bo. Bwtwi chop chop nung wngja. Tei rai chana phai se rai maliya ta tabuk na bukur. Tei chamaya, tei chamaya bono. Hwnkhe norokni rubber hwnkhe o kamini borok je bernai borok no khlai khna na, bo sabo khlai khna, obo bai link do tong na. Borok first ni o je bichar ni o omtwi hai, luku kaisa meeting chole phoro jaga bo khai ma chaya pho, rubber bagan bo ma raya pho. Hwnkhe kheto rok ma khaiya? Kheto bo ma khaiya pho. Puskini aro ma romya? Puskini to ule khaijaya aphuru ni o. Hwnkhe nogo bo ma tongliya? Amo hai khe khlaijak? Hwnkhe no je aro samolo yang onyo jaga tongdi, para ta tongdi hwnmani hoiten si norok aroni kuno sompoti si khlai maliya na norokni jaga ni? Khai maya. Hwnkhe chwng katwi phaila, chwng mai rok ma borya khe ma tongkha na? Hwnkhe ang moyolo bichar naiphila ha, moyolo bichar naimani borokni siddhanto no ang tak porjonto manwi tongo. Borok khe tamo siddhanto ri? Borok siddhanto rwmani je jolai tongkha ba nwng katwi tongra di, jolemani koi din wngnai ba, tarpore nwng para twlwk twlwk aste ha, aste hai di. Omtwi khe borok siddhanto khai rwlang, hwnkhe ang manwi ang ta katwi tongkho. O moyalni borok hwnkhe je norokno moyal kok samani ta nwng, borok hwnkhe norokno montro kwrwng, o Noyon Sadhuno norokno bwtharo, amo hai twido ber borok ta? Borok berya, omtwi khe berya. Kunu uja rok, ochai rok kha twido ber norokno, norokno khaio hwnwi. Berya. Amo hai kunu proman kwrwi. Proman kwrwi borok. Sudu o thwinaini bihik simi se ber ta na? Bwhwi sini nwng ber, hwnkhe moyal song bono siddhanto khai rwha. Mili lai tong di, hwnkhe mili nai de mili ano swngna, hwnkhe ang mili nai ang gose laha. Nirok dos bichar khai rwma ba tani ang mani ya khanai ba. Ang mani wi mili nai hwnlaha. Hwnkhe milimani bisingo borok thwinaini bwhwi 15-16 din pore milinai hwnwi gose phila. Gosemani yagulo hwnkhe ta ani rubber action khaijak phio, tangjak phio. Tabdo miya si tanjakmani khe abdo kutung kutung si. Kutung kutung kho. Hwnkhe norokni je o tongra di, norokni je rang khamkha, nok khamkha, tabo rubber bo okojakha, abo norokni kunu khoti puron rok twido man moyal rogo ba kunu tamo sa borok kha? Moyal song, moyal song. Tamo sa? Moyal song bono Je thangma sing si khoti puron no maya phano je chukma sing rwnai hinwi borok gose la. Hai phano borok gose phano milinai wngnai pha si rubber bagan si tangjak tong phingkhe bahai khe mili ma kha. Ang kok hani bangwi ni o kok no ang ma tisa phila. Tab jora twi kono khoti puron kisa phano mai kho? Maya kho kho. Hwnkhe norok para si ma tongya hwnkhe yang samolwi tongna hwnkhe norok ni prochur rang nangnai, chanani, nwngnani, tongnani. Hwnkhe amo hai rok phano si norok kun phano si rijak ya ta na? Kono rojak ya kho bo tei rok. Tei ani o nok ta kwtal building tisai tongma o jaga ni bo motor khok najak la. Hwnkhe sabo khok abo sai manliya ta na? Sai manliya. Norok si kwrwi kha ba khok pai kha ta na? Norok ni sombor bebak si dongso wng tongkha ta yang na? Hwnkhe tabuk tamo nai nwng lukurok, hasteni lukurokno nini uansukmung tamo, bwskango tamo nai? Susto bichar nai ba. Saboni thani san? Moyal thani na kok? Lukuni thani o, lukuni thani bo, sorkarni thani ba. Hwnkhe nwng obono twi kunu mamla rok do khaikha ba kunu kisu do khaikha? Ang mamla khaimani ta FIR khaima rw la. Bo din khaikha? Tini. FIR khai rikha? Saboni mungwi? Mane moyal mungwi na? Thwinaini bwhwini mungwi khaima rw la. Thwinaini bihik mungwi? Bo bermani hoite ani nok bo sok sajak la ha. Bagan bo tangjak la hwnkhe ang bono ang bo ma rwng granai. Nok hugo si ma tong di hwnkhe ani rubber bo tangjak la ha, nok bo sok sajak la hwnkhe ang sano tak rwnai ba bono ma rw granai ang la. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song, Tripura hasteo omo hai montro kwrwng, swkal kwrwng hwnwi belaiwi, baksa baksa no wngkha ha bisingo dama rok, bwthalaima rok, ageni jug jugni simi Tripura o chwng nugwi phaimani. Hwnkhe tabuk computer jug, science jug, tabuk proof ni jug, o jora bo omo hai montro kwrwng rok twi tong. Norok kisa comment swinani wngthung. Tamoni hwnkha hwnkhe Rakhal Jamatia Sorbong, Sorbong kami, Susikma yang Omorpur area, Noyon Sadon Jamatia borokni nogo pun bahan bai mai chai thangmani yagulono, April maso hwnkha hwnkha o Noyon Sadon Jamatia thwimani yagulo bohogo pun han mankha hwnkha yang Rakhal Jamatia songno, o je Noyon Sadonno montro rwi bwthar hwnma bai borokni nukhungo tabuk dera laijak, dongso wng laijak, rubber porjonto borok rai chai tongmani abo porjonto tabuk bukur swkakjak, rang rok kham paikha, nok rok kham paikha, hwnkhe bwswk khoti wngwi tongkha obo, oboni bichar, obo thinangni nasikmung, obo bomo hai jaga sogwino norok kisa comment khaiwi bomo hai khlai khe hwnkhe bahai khe cha, borokni solution bomo hai tong, obo kisa norok swinani wngthung. Tamoni hwnkhe o kamini borok rok bo haino nangkha hwnkhe chwng borok sono ringkha hwnkhe, tangwi omo hai wng laikha, aro bo haino chwng norokni bwskang phunuknani bagwi chaitogano, hwnkhe tini hwnkha hwnkhe je bejaknai rokni bwkhaktwi borok kok sana muchungma bai, lukurokno khwnarna muchungma bai chwng puila borokni khukni kok norokni bwskang khwnarwgrakha. Hwnkhe tini bagwi aswkno bwskang salo malainai, jotono hambai, jotono khulumkha. Takhuk tai bukhuk song, rubber naidi obo dui step, dui step iko. Wa, waisa step naman si oboromla dara. Nandi, waisa step naman si karasan upor. Iko bo ekta step. Obo ekta step na, muk salaio. Iko obo tei kaisa, iko tei kaisa phaina nai tongkha. Obo buini rubber tin step ni soman wng tongkha. Dui step si, aswk mar. Hwnkhe chwng tini obo rubber rwi phaikha, 400 ta ani ungkulogo nukkhna rubber, poly bag, obo Isorma tei yang Sombar Bazar gana. O chini da kotor, chini sir, yang madam bo tongo, borok 400 ta rubber kaisinai. Hwnkhe o 400 ta rubber kaiwi borok thinangni future nasikjak borokni bobisot ta. Hwnkhe chara hamya do sokpaino, kaham do sokpaino, horo muktwrwi malai liya na borok. Bomo hai je rwphailangno, yang yago bahaino charani rang twijak. Hwnkhe rang khaching khaching bwlwi chara hamya rok hwnkhe. Bahai ma tongjakha sagrai sir? Omo belai khe ang khe kha phurjak sukha, 300 ta narwkna ma se borok 400 ta sao tubjak hinwi sabai ang narwk rwi rwbai khe bebakno. O chara hamjak da narwkha sir? Oro chara kaham no, phul koto koto. Bwkha tikiliya ta kaham nugwi no. Bwkha tikiliya ang pura narwk rwi rwbai khe ta. Rubber kainani planning khaimani ba wansokmani thangnai bosor no do khaijak na taklai no do phatjakha wansogwi khlai laikha? Taklai no wansokjago, wansokma khe o ani sosur bari songni jaga kwlai tongmwla khaijakya. Hwnkhe amo khainai kwrwi hinwi borok sao hwnkhe ba chwng khailai sino hinwi wansok laikha ta. Omo hai wansok laino chwng iko o samungno cheng laikha ta. Ekdom kona saphano nini bwkha kosom kwrwi nala o chara no twiwi? Ihi, kwrwi. Kono complain kwrwi? Kwrwi. Bui hwnkhe chara hamya rok, Chara hamya rok, sitra rok, hwnkhe rang rok, ordek rok khai di, kok bango, potri pot, amhai rok kun kwrwi kha nini? Miya se ani sosur se swnghor tongkha, chara hamya rok sokpaino, bomtwi sokpaino kisa call khaio sao dini ang ano sata. Hwnkhe ang sakha ta bo bo sini area ni borok no bom sula khaiglak hinwi ang sakha ta. Kaham no rok phaiya no hinwi ang wansuk tong tei kok sob sok paikha ta kaham no. Kaham sok paikha na? Kono complain kwrwi kha na? Ihe complain kwrwi. Kono jolima kwrwi kha? Kwrwi. Do madam sagra nwngla bahai ma tongjakha, bwrwi rok hwnkha bisi hai khe kaisa kaisa nai nai se kar o nwngla, ganar sang se rwkthaliya, kwchal tong twtwi kono chara nailiya sagra. Oh, ang kha to chara nukhan saimang habo chara kaham no hwnwi. Kan bwkha bo wansukma tongo ang norokno. Oko judi no bwkha sitra rok wansuk ang khe chwng jaga thangwi se nahar kumo haya da. Gano chwng labar chara bo naiya. Tamni yang tei jogajog khai khe chwng iko bisas tongo chara kaham sok painai hinwi abagwi narwkha ta. Kaham sok paikha ta. Kaham no. Nini mung khe sai rwgra madam? Ani mung de Kobita Debbarma. Para kha? Para hwnkhe ano bo Lolit Mohon yang Bikrom Molsom bisi Belbari RD bolo kwlai. Hambai. Hambai. Sir ni bumung khe saisi de? Sachin Debbarma ni bumung hwnkhe. Sachin Debbarma na? Hwnkhe lukurokno tamo sana muchung khe sa. Lukurok judi no je kaina hinwi wansuk tongnai rok, chini ko tabo media ni bisingtwi norok jogajog nadi, chara kaham mano, ang bo puila phuru wansuk tongmani kaham da mano maya hinwi. Kintu ani kha phurjakha. Tini step se baksa baksa muksa rok hwnkhe se tini step wngo. Hwnkhe omo le dui step se. Omo tini step ni se soman lai thango. Obo tai marang kukha ble, oro, oro omo wngkha bo bothong. Omo se tini step. Dui step, tini step kuno rom se malai ble bo. Aswk kolok khana kha. Belai kaham no chara. Nwng jodi no o chara no chwng je nursery tongmani jaga thang kha, hwnkhe nini bo khoros wngnai, somoi bo magnangnai, nogo tongwi no nwng jorani news ni bwkhaktwi bisas khaina kha, hwnkhe kaham no sok paio. Ang bisas tong bwla, ang bo chwng kintu bisas kwrwi khe thang nai khemu. Kintu chwng am hai rok bisas aswk kwrwi khe chini bwkha o chwng bisas tongwi no eko phone twi no nai tong tam hai khe oko khaiwi. Bisas tongna nangnai, dormo tongna nangnai, kwbwi tongna nangnai, hwnkhe no kaham bo mansinai ta. Bisas tongna nang borokni joko o. O order riphuru no hamya sok paino, sitra sok paino, ang phai nai phaiano, mokolni bumung tamo, rubber ni bumung tamo, tamo type, bokhorok mihimri rw baksa wngkha, nwng hwnkhe kun phansi saya, riphai di, ang riphai ya. Ang am hai bo aswk o bisas wngya bwla borok thani hwnkhe ang puitu tong ta, aswk le khaiglak hwnwi. Dormo gwnang bagwi kaham chara mankha ta. Hwnkhe norok bo phat phat order ridi, taklai bosor painai kha tai 2-3 mas tongso rubber kainani season, watwi paiyan swkang dati kaikha hwnkhe norokni rubber thinango nini nukhungno hamrwi manai, rang puisa aji thano chini Tiprasa rubber belai kaina nango, norokni bwskango dam kom khlaino home delivery norokni thani rijagwi tongo, norok order khaidi omo hai chara manai. Jotono hambai. Nini channel o swkango naino nugwi tamo abo bo jaga sugwi nwngo ba se thas thas khe kok se hino. O kwmanai bwrwi.